استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله هو الحي القيوم أتوب إليه على من نوى به شيخنا وعلى من نوى سلفنا الصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين وظهر الداهرين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وشدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد قال مصنف رحمه الله تعالى وأدم النفع بعلومه وعلومه من في الدارين أمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه disunatkan pada waktu adzan dan iqamah itu yang pertama yaitu berdiri. Jadi kita masuk pada masalah fikih pembahasan tentang sunat-sunat pada waktu adzan dan iqamah. Jadi apa-apa aja yang disunatakan pada ketika kita mengumandangkan adzan itu. Jadi ujar pengarang kitab ini yang pertama disunatkan pada ketika kita mengumandangkan adzan dan iqamah yaitu berdiri. Sunat hukumnya berdiri. Jadi berduduk boleh aja tak? Berabah boleh juga, ya kan? Boleh aja. Cuma sunatnya itu berdiri. Kalau wajibnya asal kata sapanat betis berdiri berduduk. Nah kalau kau berdiri lah, nah boleh berduduk. Cuma nang disunatakan, nang sekira mendapatkan pahala nang bagus, nang afdal, yaitu berdiri ma'adzan dah. Jadi adzan itu berdiri, engkau jangan berduduk. Ya kan? Jangan berduduk. Yang kedua disunatkan ketika adzan dan iqamah menghadap kiblat. Sunat hukumnya menghadap kiblat. Jadi jangan membelakangi kiblat. Kiblat sana kalalah, hendak mik di sana juga sana aja jangan. Cuma yang dihadapkan kiblat itu nih dada yang disunatakan. Dada kita yang disunatakan menghadap kiblat. Mun kepala perayanya kada madhab kiblat kene je perayanya lah. Hayya 'alas shalah je pahiring ngene lah. Tapi dada ka situ tetap dapat pahala kana pahala ada dapat. Tapi bila hayya 'alas shalah je pahiring perayanya lah. Nah, tu kada dapat pahala. Jadi makruhnya. Yang ketiga disunatkan pada ketika kita adzan dan iqamah memalingkan kepala ke kanan pada waktu membaca hayya 'alas shalah dan ke kiri pada ketika hayya 'alal falah. Nah, ini caranya gini. Jadi nang dipalingakan tuh kepala. Nah, jangan awak. Ya ada pian dadang aja. Hayya 'alas shalah. Ojah, ya lah. Janganlah hayya 'alas shalah ke kanan ke sana leh. Kanan itu leh. Salah. Hayya 'alas shalah aja. Awak ini paling akan makruh hukumnya. Tapi nang bujur hayya 'alas shalah jangan kepala ini. Cuma cara berpaling ini ada beberapa pendapat. Ada nang hayya 'alas shalahnya sini tuntung itu boleh hayya 'alas shalah ja kene. Nah kadonya hayya 'alas shalah pertama kene itu boleh
hayya 'alas shalah kedua kene pulang. Ada juga dinto hayya 'alas shalah ya nih. Hayya 'alas shalah ada juga kita. Ya, ada dua tah. Cuman yang dipalingakan tuh nih kepala. Jangan dada. Nya ada orang yang saking anunya hayya 'alas shalah. Ya kepala nang beuleh. Kepala aja anu dada nang anu awak tak umpat. Sekongan nah makruh. Yang disunatakan nih memalingkan kepala. Nah, ya ke kanan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falahnya ke kiri. Jadi ada madahkan gini hayya 'alas shalah ya. Hayya 'alas shalah. Nah, ada kata ada juga hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Nah, bulik. Nih, blik kita ada juga kita sarah nama-nama nyaman aja. Hayya 'alal falahnya itu pulang. Hayya 'alal falah ya. Ya kan? Lalu hayya 'alal falah. Nah, rindah. Sarah. Ya man malingakannya jangan laju mun kawa. Sadang aja tah. Tau laju kan atas silahu dulu orang publik lagi. Nah, jangan aja tah. Nah, jadi disunatkan memalingkan kepala ke kanan pada waktu membaca hayya 'alas shalah dan ke kiri pada waktu membaca hayya 'alal falah. Kepala lah, jangan dada, jangan awak nih, jangan. Dan disunatkan taswib pada azan subuh. Taswib itu yakni membaca as-salatu khairum minan naum. Nah, ini dua kali setelah membaca hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah. Dan sunat hukumnya. Dan disunatkan waktu azan adalah tadi ada bahasa. Jadi sunat batas taswib yaitu pada azan dan iqamah membaca as-salatu khairum minan naum pada ketika azan subuh. Sunat aja. Ini mun tinggal bang ya Pak tarusakan. Udah tinggal tarusakan aja. Karena kadang kita mengantuk ya kah? Ngantuk atau dasar kamahiran artinya asa patuh azan zuhur, asar, maghrib, isya. Subuh jarang. Pas kita azan subuh hayya 'alal falah ya Allahu akbar tertinggal as-salatu khairum minan naumnya kita tinggal buliki kah aduh sah jangan dibuliki tapi tarusakan aja sini jangan. Nah, dan disunatkan waktu azan memasukkan dua telunjuk ke dalam lubang telinga. Nah nih telunjuk nah telinga tinta. Nah, amun gurulen kene man jali. Nah, ini telunjuk kesidin ini buka nih nang ini nih. Tapak napa ngarannya nih parut telapak tangan lah. Ditikin je sidin nang ka pipi sini. Nah, kayak ini beto ditikin sedikit. Jangan terlalu tikin bener. Tikin sedikit ke sidin gini. Nah aja. Nah, tikin. Nih, nang ini nih diendak ke sini tokope. Nih ibu jari di sini. Nah, di bawah dinto. Jangan kayak ini. Nah jangan dinto. Aja kada kayak ini kada atau kayak ini kada. Kayak ini nah guru ulang. Nah, melajari dinto sedin. Supaya apa? Nih dicucuk telinga. Nih dimasukkan telunjuk ke telinga supaya kita artinya tuh rahatan ma'adzan itu merasa suara ini masih rendah. Jadi dikancangin terus. Kancang. Anu bila nang kayak ini modelnya asa anu pang asa kadang-kadengaran banget masih jadi asa nama uak suara tuh. Karena waktu azan itu disunnahkan kita suara ini diurak. Kenapa? Karena ujar Nabi seberapa jauh makhluk Allah mendengar suara kita. Artinya suara kita ini siapa aja panjangnya. Siapa yang mendengar suara azan yang kita kumandangkan, baik itu binatang atau makhluk Allah nang halus-halus atau nang ganal, nang mendengar itu menjadi saksi baginya nanti di negeri akhirat. Nah, itu nang dia akan jadi dia akan banget sunatakan ditikin. Nah, ini tikin sini ini supaya suara kita fokus keluar. Ada pecah atau kada. Nah, itu.
Betul, ambil nafas ya gurulan. Anyar kau rakan mengamat, jangan langsung aja, jangan, tapi tarik nafas, tahan 1 mat aja, tahan 1 mat, hanya hembusakan. Nah, makanya bubuhan qari itu lo kayak diologi aja lah, belum mengaji itu lah, betutup kayak ini, nafas supaya artinya nyaman mengancang, ujar nang suah tah, seorang udah suah juga MTK, nah MTK dia aja, ya tengah kubur aja. Nah, jadi disunatkan waktu adzan itu memasukkan 2 telunjuk ke dalam lubang telinga adzannya aja. Qamat bang, qamat kada usah kayak ini, kada usah. Jadi telunjuk nih nang dimasukkan, nah tinta, jangan kayak ini, ya kan? Keduanya nih kawan. Dan disunatkan pada adzan itu tarji'. Nah, ini tarjih ya, yaitu membaca 2 kalimat syahadat 2 kali dengan rendah suara sebelum membaca keduanya secara benyaring. Artinya ketika kita mengucapkan Allahu Akbar hendak membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi sunat dulu ya. Punya Allahu Akbar yang ini Allahu Akbar Allah, kita baca asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, hanyar kita. Jangan langsung ya, sunat tuh hukumnya. Bertahan dulu tah. Jadi disunatkan pada adzan itu tarji', yaitu membaca 2 kalimat syahadat 2 kali dengan rendah suara sebelum membaca keduanya secara nyaring. Dan banyak lagi sunat-sunat di waktu adzan dan iqamah yang tersebut dalam kitab bahasa Arab. Di sini sidin sebahagian aja dipadahkan sidin. Dan hendak menangkap lagi jasidin itu kitab-kitab nang tagana nang bahasa Arab. Kan di sini bahasa Arab Melayu aja. Kitab fikih-fikih nang ganal tah. Ya kan di anak tuh banyak tata nang sunat-sunat adzan nih. Ya kan nama buahna Fathul Wahab ya itu nah banyak situ ikna banyak di situ. Cuman nang ini mudahan kau mamalakan nang mana jadi muadzinnya. Ya lah namanya jadi muadzin bah. Dan adapun beberapa orang yang dimakruhkan baginya adzan dan iqamah. Nah, ini pulang nang dimakruhkan inya adzan dan iqamah. Orang nang makruh memandangkan adzan dan qamat. Yang pertama, makruh bagi orang yang berhadas, sama ada hadas kecil atau hadas besar. Artinya orang nang kada baudu makruh hukumnya adzan, makruh. Jadi pada nyantak belelakas ya dah kena wudu bang dulu. Bang tontong adzan hanya wudu makruh aja sidin. Nah, ini makruh hukumnya. Ada hadis besar orang junub bang boleh kah? Boleh ya. Orang junub adzan cuma ada boleh masuk ke masjid lah orang junub. Ini kayak apa? Ambil mic-nya anak di luar, bangnya di luar. Adzan nah makruh hukumnya. Yang kedua dimakruhkan adzan dan iqamah bagi orang yang fasik. Arti fasik orang yang pernah mengerjakan dosa besar dan belum taubat seperti zina, mencuri, membunuh dan tidak sembahyang, tidak puasa Ramadan, tidak mau belajar ilmu agama padahal dirinya masih jahil dan lain-lainnya. Nah, itu orang fasik. Jadi makruh bagi orang fasik adzan dan iqamah. Ini fasik, arti fasik orang nang kada bertaubat daripada dosa. Di antaranya orangnya kada penyembahyang suruh adzan, nah makruh. Ya kan? Atau orang itu kada mau menuntut ilmu padahal ini jahil masih tentang ilmu agama. Buktinya ia jahil masih banyak nang tasalah. Banyak nang tasalah tentang ilmu agama walaupun orangnya tuha. Ya, karena banyak aja artinya artinya tuha banyak aja cuma kada berilmu banyak aja. Ya banyak aja tuh kada apa menyambat lah. Menguya aja pang. Artinya tuh
memandir aja tak kita karena masalah menyinggung ada. Ya, artinya makanya ilmu agama ini kita disuruh, Nabi menyuruh kita belajar ilmu kada memandang orang itu sudah tua atau kada memandang itu. Nabi menyuruh ujar Nabi, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, itu suruh Nabi. Tuntut ilmu daripada buayan sampai liang lahat. Artinya menuntut ilmu itu kada bebatas. Ada bebatas. Selama kita masih hidup, selama roh masih dikandung badan, tetap kewajiban bagi kita menuntut ilmu agama. Walaupun kita sudah belajar, tetap wajib dituntut. Wajib disuruh nuntut ilmu. Artinya kada ada batasan aku tamat sudah belajar, kada ada tamatnya. Kecuali orang itu sudah rohnya tercabut pada awaknya. Nabi lah sudah berlepas pada awaknya, rohnya itu berlepas. Nah ini hajar kewajiban nuntut ilmu hilang baginya. Mun masih hidup masih wajib nuntut ilmu. Bila kada mau nuntut ilmu, maka orang itu dianggap orang fasik. Bahayanya orang fasik napa? Kena inya ibadah bagawi itu kada bujur. Makanya di sini orang azan, orang fasik makruh hukumnya azan. Kenapa? Karena orang fasik itu kada kawa dipercaya. Nah kawa. Buktinya kada kawa dipercaya. Pertama orang fasik, orang yang ranca artinya kada bertaubat, orang yang pernah mengerjakan dosa, orang yang belum bertaubat, zina, mencuri, membunuh, sembahyang, kada izin sembahyangan. Jangankan makhluk, Allah Ta'ala aja dibungulinya. Tuh orang ada penyembahyang, peribahasa kasarnya telah orang ada penyembahyang tujuh guru. Jangankan makhluk, Allah Ta'ala hajigin dibungulinya. Buktinya ini membunguli Allah Ta'ala. Allah jelas sudah memadahkan ujar Allah lewat Rasulullah, sembahyang wajib hukumnya. Ayo yang 5 waktu, ya kan? Bisa pulang puasa Ramadan sekalinya bepada sembahyang senya kada. Buktinya nyinya aku Islam, bepada beragama Islam, bepada Nabi Muhammad, bepada Tuhan Allah mengaku nangka itu, tapi Allah menyuruhnya sembahyang kada mau, Allah menyuruhnya puasa kada hakun, berzakat bekilah terus, alasan macam-macam, nuntut ilmu macam-macam alasan. Nah ini jijir sama hukumnya orang ini membunguli Allah Ta'ala. Allah jadi bungulinya apalagi kita, apalagi makhluk. Ya, Allah nang sempurna, ya sifat sidin sempurna, ya tadi bungulinya aja juga, didustainya aja juga. Ya. Nah, makanya orang fasik kada kawa dijadikan saksi, kada kawa. Azan termasuk pengakuan, memadahkan nih, ya lah. Adanya azan ini membuktikan adanya memadahkan bahwasanya waktu telah sampai kala. Makanya di zaman Rasulullah dulu asal mula adzan ya kan? Itu banyak para sahabat nih kompromi, artinya merapat dengan Rasulullah kayak apa cara kita memadahkan waktu sembahyang telah masuk. Ya Pak. Jadi sahabat nang lain ada madahkan kayak apa mun kita bercatuk luncing. Ya, jadi jenang lain jangan tuh bubuhan Nasrani. Jangan. Kayak apa amun kita tiup trompet? Jangan. Itu bubuhan Yahudi. Namanya beli tiup trompet tuh sama Yahudi. Ini barak dapat tiup trompet lah. Iyalah. Sabulan enggak lagi. Nah, siapa nang meniup trompet dengan niatan berhura-hura bahwa ini sama hukumnya meniup gawian buhan Yahudi. Ya kan? Siapa nam meniru gawian Yahudi taumpat bubuhan Yahudi. Artinya orang nang ahli neraka taumpat kan neraka. Jadi jangan mumpat di trompet, jangan kayak apa amun kita bercatuk adanya mano nih man bakar api, jangan tuh kayak bubuhan orang Majusi pulang. Jangan juga. Lalu rapat waktu itu kada ada hasil apa-apa belum, karena dulu. Pas malam itu dimimpi seorang sahabat, tamimpinya berdua, Sayyidina Umar lawan Sayyidina kadingat karan Sayyidin, tamimpi
malam itu didatangi oleh malaikat di dalam mimpi tadi, dilajari oleh dua orang sahabat tadi akan kalimat adzan dipadahi. Karena lah bila hendak kainan padakan adzan, disuruh adzan. Caranya pertama ucap kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lalu asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hanyar hayyalus shalah, hayyalus shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, hanyar Allahu Akbar, Allahu Akbar, hanyar la ilaha illallah. Tabangun sidin subuhnya belum lagi matahari timbul, tulak sidin buka kepada Rasulullah. Tulak Rasulullah, lalu dipadahkan dihabarakan mimpi itu, ujar Nabi bujur. Jadi kam pergi kepada Sayyidina Bilal, suruh Bilal mengumandangkan azan. Suruh Bilal azan. Ya Bilal naik ke atas ke atas masjid, ke atas gunungnya bahal itu kan kada ada mikrofon. Jadi azan tuh naik ke atas. Di atas. Banyak orang bahar itu nang kayak di dalam kitab apa ngarannya ini pengaran kitabnya tah. Kitab fikih lah, ya fikih ada di situ aja bahar azan itu di 4 buncu, 4 sekali azan. Itu bahari. Jadi masjid ini kan bangunannya apa segi 4 kalalah. Jadi azan bahar itu di situ saikung, sini saikung beimbai 4 nih azan. Itu bahari. Oh ini kada lagi mik anu corong mas telanggar ada di situ nah. No. Iyalah nyaring ngeja. Nah, cuma ada ini masih nang memakai nang kayak itu di kampung kita masih ada nang kita naik ke atas di pemangkih naik ke atas. Di negara lah anu masjid itu naik ke atas tinggi. Negara aja di pemangkih itu di atas. Tapi sembahyang Jumat aja Bang. Pada sembahyang 5 waktu masih di bawah aja, cuma sembahyang anu di atasnya azannya. Sunatnya tah eta udah buting di tengah di pemangkih tah ya, ini di tengah-tengahnya diulah kan menara. Jadi kayak menara tuh kayak podium ya, jadi di situ adzan di atasnya sunnahnya kayak itu. Nah imbah mendengar Bilal adzan, Sayyidina Umar takajud ancaman sidin madahkan ngono Rasulullah. Nang madahakan deh, tapi terdahulu sahabat nang sekong ini. Nah jadi Umar sama ini ampun kok. Ya. Nah lalu jar Nabi ditetapkanlah bila hendak memberitahu masuk waktu dengan mengumandangkan azan. Ya. Nah lalu mula-mula nang mengumandangkan azan itu Sayyidina Bilal. Nah lalu Bilal itu dinisbahkan kangaran Sayyidina Bilal. Ya nang kita Bilal ajan. Oh Bilal, siapa jadi Bilalnya? Oh jangan. Padahal Bilal itu ngaran sahabat Bilal bin Rabah, sahabat Rasulullah, orangnya bekas budak, orangnya hilang banget. Cuma bang suara sidin luar biasa. Muadzinnya Rasulullah, ya kan? Muadzinnya Rasulullah nang waktu hidupnya Rasulullah kada pernah menggantikan nang lain nang adzan sidinnya nang adzan. Makanya pada ketika Rasulullah wafat, sidin kada tahan lagi memandangkan adzan. Itu Sidina Bilal. Rasulullah wafat, sudah dikubur, Sidina Bilal pindah hijrah, sidin langsung keluar pada kota Madinah. Sidina Bilal. Tahu ini kenapa jadi pindah? Kada tahan hidup di Madinah. Kenapa jadi kada tahan? Kagenangan lawan Rasulullah. Karena sebila keluar pada rumah keingatan, di kampung nah bergaul lawan Rasulullah, makan lawan Rasulullah, tak kadang siang guring berdamping lawan Rasulullah, nah bersandar begawian bepanggilan lawan Rasulullah. Mening wafat Rasulullah kada ada lagi bilang keingatan, duduk sini keingatan Rasulullah, bila adzan keingatan Rasulullah. Keluar sidin pada kota Madinah, lawas sidin sampai waktu Khalifah Sayyidina Umar masih di luar pada Madinah, kada bulik sidin ke Madinah. Waktu itu tamimpi sidin bertemuan dengan Rasulullah. Di dalam mimpi ujar Nabi kepada Sayyidina Bilal, ya Bilal, wahai Bilal, ikam lawas sudah meninggalkan kota Madinah, ikam kada kegenangan kalawan aku bahasa kita dah. Lawas sudah berapa tahun, mulai Khalifah Abu Bakar kada bulik sampai Khalifah Umar hanyar
Ya, dicari oleh Rasulullah lewat mimpi. Ujar Nabi, wahai Bilal, ikam kada hendak bulik ka, kada hendak mailangi aku ke Madinah. Melihat mimpi nangga itu, Sidin bata bangun kagenangan dengan Rasulullah. Besok harinya tulak Sidin langsung bepadah lawan bini, pada hendak ke Madinah. Tulak Sidin ke Madinah, langsung tulak. Ya, bari tulak beunta. Buati perbekalan kampil, buati mau disekadup, buati tulak langsung ke Madinah. Sampai di Madinah disambut oleh para sahabat. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, berataan sahabat menyambut Bilal. Pada ketika datang Bilal, ujar Sayyidina Umar, wahai Bilal, ini tampulo ikam datang. Kena bila waktu masuk waktu zuhur ikam adzan. Ujar Bilal, kada sanggup ya wahai Amirul Mukminin, ulun kada sanggup nang lain saja. Kada bian ikam bilalai. Ya kan? Kenapa kami rindu mendengar suara engkau, kebagusan suara Bilal. Rindu. Kada. Bacakan nanu Sayyidina Umar ayat nang ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa ulul amri minkum, takwalah kepada Allah dan kepada Rasul dan kepada pemimpin engkau. Tetap ditolak kada kawa ulun kada tahan. Datang Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, wahai ami, wahai paman, demi kami nih, kami cucunya Rasulullah, tolong pian adzan. Kami rindu mendengar suara pian wahai paman, rindu. Akun cucu Rasulullah nama minta. Ya, langsung ada kaum menolak karena di pandangan Sayyidina Bilal memandang Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain Rasulullah saikungan nama minta. Nah, karena Sayyidina Hasan Sayyidina Husain itu bagaikan Rasulullah dibelah dua. Sayyidina Hasan mulai atas sampai ke pusat Rasulullah, Sayyidina Husain mulai pusat sampai ke batis Rasulullah. Nah ini adzan Sidin waktu zuhur adzan. Sampai ketika Sayyidina Bilal adzan, tumbur kota Madinah. Tumburnya apa? Takajud mendengar suara kababagusan, bis itu pulang suara ini lawas kada terdengar. Tumbur. Ujar nang lain, qad ahya Rasulullah, telah hidup Rasulullah. Rasulullah telah hidup. Karena ini pengurang nang rancak adzan dihiga Rasulullah. Hidup Rasulullah. Wah, begemuruh kota Madinah. Babinian dalam rumah keluaran, nang bemasak keluaran, pokoknya barataan menuju masjid tolakan. Mahadak menuju ke masjid. Rasulullah hidup, Rasulullah hidup, Rasulullah hidup. Ya. Ya. Pas sampai Bilal mengumandangkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kada kawal lagi Sidin menarusakan. Ini Bilal. Kenapa? Ketika mengumandangkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nang di pandangan Sidin Rasulullah beikungan, tak kawal lagi. Ya menangisan. Ya. Bilal artinya asal mula itu orang nang adzan di kota Madinah. Awal mula orang nang adzan itu Sayyidina Bilal. Saking cintanya Sidin Rasulullah lah luar biasa, ya Allah. Nah, jadi makanya orang nang kada adanya nang fasik kada kawa menjadi orang menjadi muadzin kawa. Karena muadzin adzan ini itu sebagai tanda masuknya waktu sembahyang, jadi pemberitahuan. Amun orang fasik nang adzan, nah ya ujar Sidin kalau kok dustainya, itu pang modelnya tah, makanya makruh. Ya, makruh. Nah, lalu supaya kita lepas daripada sifat fasik, sebelum adzan menkawa istighfar dahulu, minta ampun. Karena kita kada tahu pang lah dosa, kita kada tahu banyak tagawi pada kadanya, nang sadar nang kada. Jadi sebelum itu astagfirullahaladzim, astagfirullah. Begamat aja lah sama aja, asal nyaling lah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim di hati. Ya Allah, ampuni dosa ulun akan datang dan dosa ulun yang dahulu dan yang akan datang. Ada nilai ini supaya lepas pada sifat fasik. Ini sama orang jadi saksi kada kawa, saksi nikah orang fasik kada kawa. Saksi nikah tah. Makanya orang yang jadi saksi nikah itu bujur-bujur dipilih. Bila saksinya itu rusak, maka nikahnya pun rusak juga. Nah,
dipilih. Makanya kadang pangulu menikahan lah pangulu bila hendak beijab tadinya lah kita beristighfar sama-sama aja. Entahlah supaya apa? Supaya artinya sifat fasik dalam diri kita ini hilang. Karena orang fasik itu orang yang pernah mengerjakan dosa dan belum bertaubat lagi. Nah, ini kita ini banyak dosa nengganal rancak, nah harus makinnya. Ya, rancak kita nih berzina, kada sadar kada zina itu kada mesti pang zina nang betumpang do kada mesti. Zina itu bisa zina mata, zina telinga, ya, zina muntung, zina hidung, banyak, zina tangan, zina batis, zina kemaluan tuh sudahnya. Gimana banyak kita nih nang kada sadar zina mata tuh kada sadar, zina telinga kita kada sadar, zina muntung kita kada sadar. Karena mata kita terkadang memandang hal-hal yang diharamkan oleh Allah Ta'ala kada sadar. Telinga terkadang kita mendengarkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Ta'ala terkadang kada sadar. Muntung terkadang mengucap kada karuan. Iyalah. Nah, ini intinya termasuk zina juga. Mencuri bilang banyak kita mau mencuri. Arti mencuri kada mesti pang mencuri benda orang. Kelakuan orang, akhlak ampun orang bisa kita ambil. Seperti apa? Kita mencuri akhlaknya Allah Ta'ala. Allah beri sifat mutakabbir, sifat takabur, itu sifat kebesaran. Kita mengaku kita kebesar juga, kita kuasa juga. Iya, nang kita sombong, nah tuh ya juga maling juga ngarannya. Ya kan? Membunuh nah kita banyak mananya membunuh di awak nih, nah kada ka orang kada maksud membunuh nih juga. Men ka orang tuh jelas, ini nang di awak nih nah. Ya kan? Akal kita bunuh, iman kita bunuh, ya ta dosa terus nih gawi. Maka ada sembahyang tuh sudahnya bujur juga sembahyang kita sudah pulang. Bujur aja gawiannya sembahyang, bujurlah sudah gawian sembahyang kita. Non ya Allah banyak kayak lagi. Ya, makanya kita disuruh banyak-banyak minta ampun. Namanya makruh bagi orang yang fasik mengumandangkan adzan. Dan kita selamat beritaan lah mudah-mudahan. Yang ketiga dimakruhkan bagi orang yang hendak mengumandangkan adzan, yaitu bagi orang yang buta bila dia sendirian. Nah orang picak makruh adzan amunnya seoranganan. Dia nang bicara leh nang jadi muadzin ya leh dari yang ini bacaannya nah makruh orang picak adzan bilanya seorangan bilanya seoranganan. Tapi mun kada seoranganan kada apa-apa. Maksudnya apa? Amunnya seseoranganan busia layau. Nah itu maksudnya. Hanya orang picak kan melihat kalah. Nah, terus adzan aja atau kadang kada tahu arah kiblat mana itu mana. Nah, amun ada nang mendampinginya, nah kiblat situlah ratakan awaknya. Yalah, ratakan awaknya. Inya beranya ke mana nah bepaling ratakan. Nah, makanya hilang makruhnya. Mun ada nang mendampingi, bila kada ada nang mendampingi, amunnya seoranganan aja adzan busia salah. Nah, itu jadi makruh hukumnya. Yang keempat makruh adzan bagi anak-anak mumayyiz, yakni anak-anak yang belum baligh namun sudah berakal. Ini kakanakan lah. Adzan makruh. Kakanakan itu belum baligh tapi berakal. Tanda anak mumayyiz itu ialah bisa makan, minum dengan sendirinya. Artinya makan seoranganan, minum seoranganan kada disuapi lagi. Itu mumayyiz. Istinja dengan sendirinya. Dan ini berarti berbasuh bahira, basuh bakamih kawas seoranganan bisa. Itu mumayyiz ngarannya. Dan dapat membedakan mana yang baik dan buruk, manfaat dan mudarat. Kawannya tahu ini baik ini kada. Nah tuh bakal ngarannya sudah tapi orangnya belum balik ya, biar suaranya bagus tapi belum balik orang itu, maka hukumnya makruh adzan. Nah ini maka selama dia belum balik walaupun dia sudah mumayyiz
dimakruhkan baginya azan dan iqamah, tetapi hasil dan gugur tuntutan keduanya dengan dia. Cuma aja sidin, bila kita menyuruh kakanakan azan, ya kan, gugur aja tuh kesunahan yang disuruh kita apa sebelum sembahyang azan dan iqamah, gugur aja cuma makruh hukumnya. Gitu. Jadi itu di antaranya apa nang dimakruhkan azan, orang-orang nang makruh azan. Ya, bila azan bila makruh berarti kada pahala. Ya, ada pahala. Itu. Nah, kemudian perbedaan antara laki-laki dengan perempuan di dalam sembahyang. Nah, apa bedanya kan? Artinya bibinian lakian kayak apa di dalam sembahyang, bibinian kayak apa di dalam sembahyang. Caranya nih, ya, cara berdirinya kayak apa, cara rukuknya kayak apa, sujudnya di apa. Nah, lakian kayak apa, bibinian kayak apa. Ini lain. Ada sama. Ya lah, lalakian berdiri kayak apa, bibinian berdiri kayak apa, rukuknya kayak apa, karena lalakian bibinian rukuknya kayak apa, berbuka kah, bekapit kah. Itu kayaknya insyaallah kita sambung malam Jumat akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Nah, habis sudah masalah azan, habis sudah. Mudah-mudahan kita bergamatan untuk ilmu gamatan. Mudah-mudahan dengan barokah kita menuntut ilmu, mudah-mudahan kita beruntung dunia akhirat selamat. Mudah-mudahan. Nah, kiranya jenengan dapat ulan bacakan salah dan akhirap ulan minta maaf, minta halal, minta ridha lawan pian berataan. Mudah-mudahan apa nang ulan bacakan tadi, ulan sampaikan tadi bermanfaat bagi kita, terutama bagi diri ulan seorang, dan mudah-mudahan dengan barokah kita berkumpul di sini dengan niatan menuntut ilmu agama dan menjalin tali silaturahmi. Mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita dan keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita beratan dilimpahkan rezeki yang halal penuh berberkah, dan mudah-mudahan kita beratan disehatkan badan, dipanjangkan umur untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita bertahan mati beriman masuk syurga bighairi hisab, dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya nanti. Ala tilka hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina النار. صلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.